Ustaz Lukman, S.Pd.I. Kepadanya disilakan. Tabe. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah, wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu, wa abu'u laka bi ni'matika alayya, wa abu'u laka bi dzambi faghfirli, fa innahu la yaghfiruz dzunuba illa anta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sadaqallahul azim. Wa sadaqa rasulun nabiyil karim. Wa nahnu ala dzalika minas shadiqin wa syakirin. Walhamdulillahi rabbil. Bapak Ibu sehat? Ibu, sehat-sehat bangki? Ayo dulu pakai jasa di. Ayo, Bu. Sehat-sehat mana moki aja itu. Alhamdulillah. Oh, Pak. Sehat-sehat mana moki, Pak? Alhamdulillah. Ih, semangat no, Pak. Purana gigi mana? Oh, purana buka. Oh, iya. Namutu degaga dui iya ko to sehat, alhamdulillah. Daripada mega dui na to malasa. Kira-kira kegai tapilei, Besti? Degaga dui tapi to sehat daripada mega dui na to malasa. Kira-kira kegai tapilei? Wah, iya makanjae sas mega dui na to sehat. Alhamdulillah. Tapi pai sesungguhna tau sogi manekki tu, Pak Ibu. Ah, apa nangka, Ustaz? Ternyata setelah saya lihat harga organ tubuh manusia, Pak, Ibu, hargana ginjalta itu, Pak, 2,7 miliar. Tabe. Ibu. Ibu. Hargana ginjalta 2,7 miliar. Hargana jantutta, Pak, Ibu, 1,6 miliar, Pak. Harganya hati 1,4 miliar. Masya Allah. Jadi, yakko meloki sogi, tabalu itu. Tapi ya mate tuli itu. Moni tokke. Nampa tonganni. Sira-sira malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Selanjutnya, pada malam ini, alhamdulillah, napasiruntuki Puang Allah Ta'ala pada hari Yaumil Asyura. Mappuasa mana moki? Oh, iya. Ustaz, iya ji sero, Ustaz, sero pa isuro siki mappuasa, de' naisuroki, anjuranna Nabitta. Iya ko taulle, disunnahkan. Iya. Naseng Ustaz, uleng Ramalang ke lagi Ustaz, natinromi palettui. Mapa si namelo itambai-tambai. Disunnahkan. Barang siapa yang berpuasa di Yaumil Asyura, onnang. Apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Akan diampunkan dosanya 1 tahun yang sudah berlalu. Masya Allah. Amin ya rabbal. Jadi, dosata sitaung labe'e, iyaro onnang mappuasae, insya Allah sesuai dengan janji Rasulullah dan janji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya ko Puang Allah Ta'ala sibawa Nabitta majjanci, tania janci calon bupati. Iya poko Puang Allah Ta'ala sibawa Nabitta majjanci haqqul yakin, insya Allah. Iya. Ustaz, de' ji yulle mappuasae, Ustaz. Tapi iya ko de' taulle mappuasae, cukup bersedekah. Iyanatu ampai, iya ko esso Asyurai, Pak, Ibu, tabe. Ibu-ibu yang khususnya lo melli sero dempa. De', pole ni melli sero dempa. Ternyata nakkelokengngi anre gurutta, iya ko loki melli sero bempa, aja na natassiddi. Tapaegaiwi, tabbage-bageangngi okko bali bolae. Iya. Makkebuaki buburu, iya ko silitere'mi berra'na, paegaiwi wainna. Agar bisa dibagi-bagi ke tetangga, itulah yang dimaksud oleh orang tua kita dulu, bara weddingngi bage-bage tu massidakka. Iya. Jadi ko de tolle mappuasae, massidakkaki. Iya, ko de to yulle massidakka, Ustaz, makko bawanni. Iya. Aja na mega ceritatta naseng, niga siji ero parentangngi. Sira-sira malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Ini yang pertama. Yang kedua, pada malam ini alhamdulillah kita sudah berada di malam ketiga. Alena sira-sirata almarhum Abdul Muin, njo'o namate, Pak Ibu. Tau sema senjo. Oh iya, tau sema bahasa Patinjo. Oh iya. Jadi alena sira-sirata tomatoatta, njo'o namate. De' namate. Ipalette onroang mi okko Puang Allah Ta'ala. Kita ini semua manusia, Pak, dari alam arwah awalnya. Iya. Bapak Ibu ini dari alam arwah. Dari alam arwah dipindahkan ke alam rahim. Dari alam rahim dipindahkan ke, ya, mote, alam dunia. Yang dimaksud dengan dunia itu dana, ya, dana singkat artinya. Singkat itu dunia, Pak. Jadi, njo memang total maitta okko lino. Kenapa? Karena dunia ini artinya singkat. Bahkan apa kata Rasulullah? "Inna a'maru ummati baina sittina wa sab'in." Umuru'na ummakku antara 60 dan 70 tahun. Okko ini, benneng yaseki, okko ini sangking-sangkinganna 60 sampai 70 tahun. Siagani umurutta, Bim? 49. Ada yang kutappa. Iya ko kuita, kenapa kita 35 tahun? 59. Sitaung mani. Sitaung mani. Isangking. Iya, makanya Nabitta benneng yaseki, Pak. Sangking-sangkinganna apa ya? 60 dan 70 tahun. Jadi makkedai to panritata, iya ko engka na tau 40 taung umuru'na, 50 taung, 60 taung. 40 taung na depa nangka naseng mulejje masigie, iya natu naseng ata kaminang maborro monro okko lino. Tapi, Pak, apalagi ko 50 ni taung umuru'e. Apalagi ko enneng ni pulona taung, bahi. Na depa nangka to massempajang, weh, sadar-sadar ki, Pak, Ibu. Tapi engka memang toha tau, Pak. Iya manahana sadar malasa mani. Napudangngi anakna makkedai, "Nak, anna bodo na madising anak. Melo kalo mabberjama." Ri wettummu sehat sodding, aga memang to mujama. De tu kage asa sodding engka. Iya? Engka. Tabe, kebetulan, kebetulan, tabe. Oh iya. Ri wettutta sehat aga memang to tajama. Tapi alhamdulillah ri wettunna malasa sadari. Iyalengngi adisingeng okko Puang Allah Ta'ala, de si nalao. Iya nayaseng to maccobi-cobi. Iya, tabe, tabe, tabe. Di? Oh, saya selalu sampaikan sama bunda-bunda bestiku begini. Iya ko 40 ni taung umuru'e, Bunda, tabe he. Apalagi ko 50 ni taung umuru'e. Apalagi ko enneng ni pulona, loda-loda ni sita, weh, pappisau ni ro majjoge-joge ko engka lettu. Iya, iya. Iya natu sita tu taparakai. Iya, taddenna gamai. Iya, alenni appoe, sudahlah. Iya. Ustaz, dilarang kah berjoget, Ustaz? Tidak dilarang, Bunda, Dek. Iya. Tapi memperlihatkan kemolekan tubuh di depan yang bukan muhrim, dosa loppo. Jadi, Ustaz, kenroni tau wedding majjoge, Ustaz? Okko ki yolona lakkaitta, besti. Amin. Barang siapa yang menyenangkan hati suaminya, barang siapa seorang istri yang menggembirakan hati suaminya, ri wettu melo'na matinro lakkainna, loyo ko yolona lakkainna, berdandang di depan suami, bersolek di depan suami, jungkir balik berjoget di depan suami. Istri yang semacam ini nanti bi yaumil qiyamah akan dibukakan pintu surga oleh Allah, bebas memilih pintu surga mana saja yang bunda-bunda bestiku mau masuki. Amin ya rabbal. Oke. Wah, mau memang. Tapi kepuasannya laki-laki itu, Pak, terletak pada matanya, Bunda. Dia kena kuat, Bunda. Iya. Iya tu urane, okko itu matanna kebahagiaanna. Iya, natu lillo solle lakkaita besti, apa de nangka to majjoge okko yolo. De kena kuat, Pak? Opa. De kena kuat, Pak? Natajengi majjoge itu. Gembirakan hati suami, Bunda. Tabe, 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 Bunda. Appalang loppona tu makkunrai tania ko sempajatta tu? Tabe, appalang loppona makkunrai tania ko sempajanna, tania ko puasana, tania ko hajjina. Tapi appalang loppona makkunrai tabe, engka ko bapak-bapak yang mundur. Ah, mappadangka, Ustaz? Tangkalinga, Bunda. Terlanjur ni, kupudakki. Aja tapau-pau ya, okko tomi kupau ya. Tapi, barang siapa seorang istri yang menyiapkan makanan suaminya, tapassadiangngi anrena lakkaitta besti. Biasa mungkin kita tongko-tongko. Opa. Biasa mungkin passadiangngi, weh. Ya? Oh, ya. Oh, biasa to, Dek. Iya, manenna pelakunna. Tapi, barang siapa seorang istri yang menyiapkan makanan suaminya, natongko-tongkokang anrena lakkainna ko yase'na mejangnge, engka lakkaitta pole ko galungnge, engka pole ko daroe, engka pole ko kantoroe, nanre itu anre tapassadiangngi besti, itu pahalanya lebih bagus daripada melaksanakan haji dan umroh. Appai? De gare talengi doi, Pak, jadi de napassadiangngi. Purani gare mala yolo. Galak datu curitanna. Iya manenna iye. Masya Allah. Itu, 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 Bunda. Jadi ko depa taulle lo Makkah mahajji, mangumrah aja na to mahajji. Nasaba iya ko nappaki mendaftar makkokkoe, ai, lato-lato ni na to menre. Engko lato-lato toki, ko de to mate. Ya, jadi aja na, cukup umrah saja, Bunda. Iya. Pole manenni ga umrah? Pole manenni? Lo laloki umrah. Iya ko lisuki matu pudangi bapakna, "Weh, sayang, meloka lo umrah." Akkada bapak e lo nakko. Weh, tania to mega duina lo umrah, Pak Ibu, tania to mega duina lo umrah. Iya tu lo ya umrah, tau yobbi e ko Puang Allah Taala. Namu maega duita, Pak. Iya ko de nobbiki Puang Allah Taala, de to to menre. Engka ro bali bolaku, Pak, Ibu. Tellu tingka bolana makai rotona. Lattu makkokkoe depa na menre magai, Cina. Oh, de memang na menre itu, Ustaz. Cina. Jadi, tabe, tania to mega duina menre Makkah. Iya ko to mega duina menre Makkah mahajji, angkere. Okkoni Jeddah na palisu. Tapi to Sidrap, Pak. Iya. Lebbi 300 tau bennengngi dui. Aji ni, tapi ternyata 300 juta nawaja, engka to 285. Iya nobbi mammanasi okko Sidrap. Natelponga Pak Mahmud. "Halo, assalamualaikum, Ustaz." "Ustaz, tau semoga ero tau nroi mammanasi." "Magi, Pak Haji?" "Nasaba ipalisu itu." "Karena kenapa nangka nasang?" "Bermasalah terpilna." Makkaraka yang jelas tania to gara-gara manasina nasa tania to, Ustaz. Wah, seng gara-gara iya mammanasi na ipalisu. Iya, iya rumah selang, karaka, oh, iya apa ko terpilna madidik masalah. Tepa, 285 juta nawaja, okkoni Jeddah na ipalisu. Nala de cedde to ni tahang. Iya, iya rusukkurukang. Kegani ro duie, nalarianni tau. Jadi ko to mega duina, lo Makkah, haji ni, tapi ternyata de, orang yang dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyana tu ko to menre maka labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik ya Allah. Saya sudah datang memenuhi panggilanmu ya Allah. Puang engkana. Makanya talbiyah yang banyak kita ucapkan itu adalah labbaik Allahumma labbaik. Iya. Bahkan tabe, ya ko meloki masiga nobbi Puang Allah Ta'ala lo Makkah, perbanyak mengucapkan kalimat itu. Tania makkada menre pi Makkah ternyata, makkada to panritae, ya ko meloko masiga nobbi Puang Allah Ta'ala lo Makkah, maka sering-seringlah membaca labbaik Allahumma labbaik, tapi aja na tapaloppuiwi. Panasa kita jangan tahu ya, nasa, "Wih, melo ladde lo Makkah tu." Dalam hati mesti, "Labbaik Allahumma labbaik, labbaik Allah." Juga ada amalan tabe. Bu. Bu. Oh, Pak. Tabe engka amalan pai sebelum tidur, insya Allah. Bacaki surah Ar-Rahman, lanjutkan surah Al-Waqiah sebelum tidur, dua surah, Pak Ibu. Tapi insya Allah, kalau istiqamah membaca surah Ar-Rahman, surah Al-Waqiah, 1 bulan kemudian insya Allah nobbiki Puang Allah Ta'ala lo Makkah, umrah atau haji. Amin ya rabbal. Ustaz, ai siulan ni je kubaca Ar-Rahman, surah Al-Waqiah, depa je nobbika Puang Allah Ta'ala sase. Tambai siddi surah, Pak. Surah aga, Ustaz? Surah Tanah. Cocok ni kah? Pasang ini na cocok. Artinya apa tabe, Pak Ibu? Ya ko tabaca mui surah Al-Waqiah, insya Allah istiqamah setiap malam akan diluaskan rezeki kita oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tabe, ya ko depa taulle lo umrah, cukup siapkan saja makanannya bapak-bapak di atas meja. Tapi iya tona je makkunrai makkokkoe, masya Allah. Engka lakkainna kasi pole kantoro, engka pole okko dara e galungnge. Sayang, emboki. Kenroki je, nasangkaki je. Weh, malupuki. Wih, masya Allah. Weh, sayang, sayang, engkana tu nanre pura nasuaki ele mopi tu. Akkajua sibawa pakkanreang itu ilaleng itu lamarie. Ya ko pura ko manre bisa pennemu ah. Itu gaga mangkoro. Oh, engka to, Pak. Tabe millau tulung apa e, tabe, apa e. Ya ko engka makkunrai okko tasokkoi makkoro, tasokkoi gaje. Ya ko engka makkunrai makkoro okko tasokkoi millau tulung apa, aja tasalai, Pak, aja tasalai. Aja, Pak, millau tulung aja tasalai. Ya ke pale sas, tatambaiwi, Pak. Nagarri sise. Yang kedua, iya, patterrukangi. Appalanna makkunrai, appalang lopona makkunrai. Barang siapa seorang istri yang menyiapkan air minum suaminya. Bu. Bu. Wae rinung. Iya ko de gaga kopi, susu. Iya ko de gaga susu, teh. Wae putih. Tatongko-tongkokang yase'na mejangnge lakkaitta, Bunda. Engkai pole kantoroe, engkai pole okko onro ajamanna, nainung itu wae tapassadiangngi, itu pahalanya lebih bagus daripada melaksanakan puasa sunnah 1 tahun lamanya. Apai? Biasa mau tapassadiang wae, Pak. Biasa mau, Pak? Tapi anu cedde mi, hal sepele mi. Ustaz, tania ya sikaca ku passadiangngi lakkaiku, Ustaz. Siaga pale? Sigalong. Wah. Tassidu-sidu kasi lakkainna manna sai. Lo kami minung engka tu galong. Engka tu makkunrai antara. Tapi tania okko tasokko. Okko mi awang-awang soalnya. Hah? Oh, tawang-awang mega. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engka hadir. Ini untuk ibu-ibu. Nggih. Jadi tabe, dari alam dunia Allah pindahkan ke alam, iya nanonroi alena almarhum tomatoatta Abdul Muin. Alam barzah. Alam barzah itu adalah alam pemisah antara dunia dan akhirat. Iya. Alena almarhum Abdul Muin makkokkoewe. Matennanni alena Abdul Muin. Bahkan mario laddani dia panggil keluarganya. Naobbini anakna. Engka anakna? Boy, boy, boy. Oh, iya. Oh, iya. Nai sanganna? Udin. No, alena almarhum Abdul Muin, naobbini anakna. Udin. Ya. Oi Sudi. Oi Rudi. Tapi engka ga Mauding aku tu, engka ga Mauding. Hah? Naobbini anakna Abdul Muin, Rudi. Lono maina, kanja pakaonroangi, oke. Naobbini bali bolana. Oe, bali bola, lo maneng. Maka kanja onroangi, oke. De'na to puru okkoe we, de'na to mareppa okkoe we. Loni mai. Masya Allah. Beliau sudah menikmati di alam barzah. Kebaikan yang beliau pernah lakukan di dunia, beliau hari ini sudah menikmati di alam barzah. Iyanaro serena sopa ibu mattasia kau ko suppa pu imam. Malamnya saya takziah, besoknya ele mattelpon si ero bapak e, Pak Faisal. Halo, assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Ustaz, engka wettutta matu kawenniwi, akar kau salah talipongi ni bapak e. Anni moje ko pole mattasia, nalena moto mobbika makkada kalolo, salaki je kapang, nasedde nasala, Ustaz. Idi memang tomi wakkattai. Upurennuki, ya kuangka wettutta matu kawenniwi, tabe. Itaja siki matu, sideppe namutu tonroi mattasia wennie. Makkada kahe, halo, niga mate? Nasengia tu tateppu ya sanna mate, Ustaz. Makkada kahe. Manrasani Rudi siba Yudi. Naseng alo Ustaz, we, herang aja naseng mita ro kasi bali bola Ustaz. Agara-gara mapa je tu herang, naseng ai herang Ustaz. Baru-baru moje kasi lalo ko tiolo bola kasi Ustaz. Milo mi masessa Ustaz. Tappa solleng kasi na mate Ustaz. Iya ro paherang makkada kalo, aja to herang ya ko mate apa naseng ai herang Ustaz. Na baru-baru moje ro kasi ro lalo Ustaz, iya ro paherang makkada ka aja to herang, naseng herang, naseng makkada ka aja. Kugarasi sengi. Naseng aga je pale nu Ustaz, makkada ka lo. Iya mi nawaddikki herang, Pak. Iya ko mittani matena na moto masessa. Tapi iya ko tau tuo lalo ku to lalo masessa na mate. Iya makko memang tomiro. Itu yang ditakdirkan Allah. Iya. Iya ko pada alena Abdul Muin. Iya, tana yang 65 de toje kasina malasa mana. Iya, artinya, iya, namanya 65 tahun, idi lagi 45 tahun nah. Ai, mega ni lasa. Di kombinasi ni jelas saya. Komplikasi maksudnya. Iya. Engka maneng di asam urat, engka ni kolesterol ya. Ai. Iya. Bahkan tadi malam, Pak, yuk, okko ka menro matasi apa emang? Malasai benena okko Malaysia, napalisui. Makkeda matoanna, "Palisuanna anakku, nak, palisui, nak, iyapa naseng parakai okkoe, palisuanna mai." Masya Allah, nantere benena lette okko menro duangesso, lakkainna mate. Itu, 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 itu. Ya, sengnge mate apa, Ibu? Tadi malam masih ada mayatnya, saya dipanggil takziah. Karena, Masya Allah, umurna 42 tahun. Malolo mopa. Iya. Naliu alasanna bainena. Ini, jaji ro yasengnge amateang tania to malasae. Iya. Nasaba iya ko to malasae mate, de gagana. Okko rumah sakit Lasinrang tau, mate manenni. Iya, tapi ternyata yang namanya kematian, iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Iya ko nadapi na ajala pura napattantui Puang Allah Ta'ala, de naweddingi pamaju, makkotoparo de naweddingi pamundur. Na iya tona tu sipa'na malakal maut, Pak, Ibu.